L'Espagne, ils ont que deux buts à marquer. Non, sachant que Vargas est encore sur une jambe, il n'a pas encore donné sa pleine mesure. Et Bichette, vous parliez de Vargas, je choisis la paire. Vargas, vous avez dit qu'il avait été bon contre l'Espagne. C'est lui en septembre qui met les 2 buts au match amical contre l'Espagne. Alors il y en a un autre qui marque. Il est passé complètement au travers du match face à l'Australie. Et ben attends, on renverse. Il est vraiment qui a été au-dessus de tout le monde, qui a réussi comme geste. Là, c'est plutôt le corps de Vargas, même si on voit que Sanchez. C'est une technique. Oh, ça me fait pitié. Et le joueur qui réussit côté espagnol, je vous le redis, c'est Fabregas. Pour l'instant, on a pas cherche derrière. Diego Costa, qui est brésilien d'origine, qui vit une Coupe du Monde catastrophique. Il a été sifflé à Salvador de Bahia l'autre jour. Il a choisi la nationalité espagnole. On dit qu'il n'est pas forcément intégré dans ce groupe de champions d'Europe, champions du monde. Il choisit la nationalité espagnole. Il revient chez lui au Brésil. Alors que l'équipe du Brésil manque cruellement d'un avant-centre. Quand on voit Fred, Diego Costa, il aurait sa place quand il veut dans cette sélection brésilienne. C'est Joe. C'est terrible. Mais c'est lui qui l'a choisi d'un côté. Passionné, c'est chaud. Il pensait peut-être qu'il jouerait plus facilement en Espagne. Il est arrivé en Espagne aussi à l'âge de 18 ans, il a 26 ans aujourd'hui. Coup dur. Le Brésil n'impressionne pas ni par son gardien ni par son avant-centre. En début de Oh là, ils ont assuré peut-être le principal, mais Pour l'instant, il y a Neymar qui fait illusion, mais pour aller D'accord, le blessé. autre chose. Manque de créativité côté brésilien. ça soit